Phasal horo Bishargarh office Tila Amchaio Kainwi Bodol Bisingo Choproplaimani Patimungo arrest Khlaijakha Khoroknwi Bohrokni Mung Duldul Debnath Nayan Debnath Chasalo Bohrok Darbar Tisakha police. Khoroknwi Bisingo Simon ka Phasal horo Bishargarh office Tila Amchaio Bodol Kainwi Bisingo kaisa Patimungo tiyi Khoroknwi Choproplaimani Patimungo sabai Sukrop Khlaijakha Malkhongrok abai Patimuni Chopropaimani kino Patimungo thayo thangi sawika police aboni aglono Patimungo tiyi chaituni Mungo Khormani Bishargarh thanani police Patimungo Khorang Chasalo Bohrokni Mung kaisa Darbar Khlaijakha Paitago Chasalo Patimungo Khlaijakha Khoroknwi Sikla arrest Khlaijakha Bishargarh thanani police Bohrokni Mung Duldul Debnath Nayan Debnath Chasalo Bohrok Darbar Tisakha police. Bureau report Chini Khorang.